Khapani takhuk tei bukhuk song norok tini nugwi mansinai, chini ani gana achukjak tini Da Songkor, but boni real name de na nickname de saimanya, haiphano bini T-shirt o swijak tongo, Da Songkor YouTube channel. Bini jotono saimano bono, YouTube channel bai bebak short film khlainai, drama khlainai. Jotoni sai kuchuk kajak hinwi mankha, sinijak belai joto baino. Hwnkhe tini ani ukologni banner Halok Nini Ani, omo kaisa tini o film tini release wngnai. Abono twiwi chwng kisa bo bai kisa koklam salainai. Sabo bo de gunda ongkhorkha na actor de ongkhorkha, bini khuktwi kisa ang bo saimanya kho, tini si release wngnai ba. Hwnkhe puilano Da Songkorno ani 50 channel no lamsogo. Belai no hambai nono bo. Acha. Sagardi, nwng nayok de na gunda de sagardi. Oro jaga, oro de. Reveal de khaima dada. Oh. Nayok ya mane nayok ni best friend. Nayok ni best friend. Bo co-actor ta. Nayok to Dravid. Nayok ni ukolog tong tai na. Mane bo best friend, ang bono jekhe help ma boy ma khai bo ta. Help simi chole. Hwnkhe boni hamjakma kok rok mane boni hamjakma bwrwi no nwng hamjak twi na bwle. Jehetu nwng loge ba boni loge nayok ni loge ba. Bono hamjak agro to damar jaga. Bono film o nuk laisinai. Nuk si nuk si. Hwnkhe puila bor thaio location mane shoot khlai video shoot. Location hwnkhe chwng Agartala mang khai. Agartala mang na. Oh, Agartala mane maximum Agartala khai do. First video shoot. Agartala ding khama. Ni Agartala no. Agartala khai khe boni pore khe yang alka digi rok thangma yang Hejamara digi rok. Omo special omo film ha, kaisa town ni film. Town ni film na. Tamo twiwi mane bom hai. Oh, bo omo wngkha tabuk ni je society o tak cholai tongmani. Tabuk norok to media sina. Saimano. Chasmai cha cha laigi, biyang biyang khar thang laigi, bo tahai. Bo tahai ni, bo tahai ni kisa. Mane takni je situation o cholai tongmani, bo tahai kisa double effect. Mane awareness hai khlai kha ta, awareness film hai khlai kha ta. Awareness. Thik ase. Hwnkhe paithak bor jaga shoot khlai kha, video shoot? Paithak Agartala. Oro no? Agartala mane maximum, like 90% of the film Agartala no shoot khaijak. Hwnkhe tei songs rok ba alka stage o ta. Nwng to actor ni ukolog tongmani ba actor le sabo wngkha? Dravid. Dravid tamo? Dravid Reang. Actress hwnkhe? Actress hwnkhe duijon ang tongo. Sonali bai Deepika. Actress si tongo na, khoroknwi tongo na? Hwnkhe nwng khoroksano hamjakma rok da tong? Hamjakya ang borok. Khaphurma rok da tong? Nayok ni loge tongnai? Ang borok bai mwkhang se nailaiya ang o film o. Acha, nailaiya na? Nang lachijago? Lachijakya ang, bwrwi hwnkhe bo se hamjakya o film o. Bwrwi bai khe ang enemy si. O, or jaga hai si, hai ma khai na? Poster ni adi bwrwi no hai si. Acha, nini YouTube o je video khlaimani bai tabuk nwng film o khlaimani bahai experience wngkha nini? Mane nervous rok rong. Nervous, mane nwng to, omo to, nwng to nini YouTube o to nwng to, nwng si director joto kisu hai reba, editing ni, joto si nini. Hwnkhe oro khe nini ichha ya hai reba. Oro ni director, oro ni o shoot khlainai joto borok ni kok bai se ma khai reba. Bo ma hai nervous rok, nini kok bai de ma khai na borok ni kok bai de, bo hai mai nini experience bo ma hai phaikha? Nervous tong ya mane camera conscious bo tai wngya ta mane ang o camera bai friendly ta, tani khai tong bwle active tongma ba hwnkhe, omo hwnkhe ba ang mane chini legendary director Dasarath Reang, bo chwng chwrai phang sini chini boni bai film, boni album film nung chwng nung nang joto chwng nai phai hwnkhe bo bai khai khe ang tesa tesa swrwngmung man ha ta mane ang bo khai tongma ba camera bahai khe chaknai, bahai khe dialogue deliver khainai, bo angle tei chakhe naithoknai bo tahai rok ma tel hanta. Hwnkhe hambai dada no bo, mane director tei producer no bo, ano o jaga o chance rwmani bagwi. Tei omo nini first omo khlaimani? Omo first. Omo puila na? Hwnkhe tei bo de khlainai hinwi wansok borok loge, nono loge rikha hwnkhe? Offer khaikhe to na tongmaya khainai. Khlainai na? Omo puila na? Omo puila. Hwnkhe lukurokno tamo kok kisa message rwna muchung paithak? Joto no hibaidi. O Halok Nini Ani film nainani bagwi. Tini to trailer se chwng launch khainai kho. Norok YouTube o naimanai bono. Hwnkhe omo film release khaijaknai jaga jaga kwbangma jaga like chini TTAADC area, Khumulwng bo tahai Agartala bo release wngnai. Tei kwbangma jaga no release khaijaknai ta hwnkhe joto nai hibaidi. Mane naithogo, mane family bai naima bo ta, family bai naima naijak film ta ekdom mane bwkha bo nangnai, mwnwima bo tongnai, ang tongo bai kisa mwnwima tongnai. Hwnkhe kisa misa mwnwi laima bo tongnai, kalaimung bo tongnai, Haino joto phaibai di, joto naiphaibai di. Tarik busu tarik siya kho. Sai rwnai chwng. Tei waisa saphinai. Bo thai sajdi. Omo. Omo de? Bo jaga. Omo khe Gonopodo Memorial Hall, Killa. Killa. Killa Gonopodo Memorial Hall na? Bazar gana aro. Omo or de puila norok phainai na ta, ajra no. Alka tei omo puila, tini no omo launch wngnai. Tai borok rok audience rok phaibai khe launch wngnai khe. Hambai khe, tini bagwi aswkno.